anya malilaw, ti Diyos tayo, anya mangay mula mapitento. No dakesti imimulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati, biyang ang nangayon ti teniapa. Tiyak mula agapit etating karina, kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga aram itiyak kupas. Tiyak mula agapit. Good morning. Kadagiti amin nga adda kadagiti guardas iti radyo darken, kadagiti adda iti online Facebook na naka-tune in Brother Thomas Tico, host ni Pastor Bong. Di titulo ti isuro ni Pastor Bong ket may panggap that you born again, the gateway to the kingdom. May nakanabarbaliwan is dalan agturong iti pagarian. Anya ayati kaya na saun ang born again, day tangay ti adalan tayo nga isuro ni Pastor Bong, iti day tunat sapa. Amuya iti John chapter 3 verse 3, Jesus replied, "Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again." Amuya iti Greek word na daytoy nga born again ket anoten. Erba sa one to English from above. Ulitin tayo, the Greek word is anoten. English na from above. Nanawag na saan a physical apan nakayan not daytoy born again. No diket na spirituan. Nagtaod manipod kanaktuan. Panagbalbaliw ti kapanunutan ags daytoy nakalari ti kinapod na daytoy. Isu nga una ni Apostol Pablo, be transformed by the renewing of your mind. Nim kahabsat, mangrugi daytoy inton na born again tayo, adante born again experience. Babaan ite pamati iti apu. And then daytoy we receive a new nature. After kunana di 2 Corinthians chapter 5 verse 17, therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come and the old is gone. The new is here. So when na born again tayo, adan iti baro na tinapao tayo dik, baro nga creation. Anya pa iti sumanoro, the Holy Spirit comes to dwell within us. Kunana di Romans 8:9, however, you are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit. Indeed, the Spirit of God lives in you, and if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. So masapo na talaga nga imbitaran tayo iti Espiritu Santo nga agtaan karigiti biyad tayo. Dapat di sumaraw we become children of God. It's the 1 John 1:12-13. Yet to all who receive him, to those who believe in his name, he gave the right to become children of God. Children born not of natural descent, nor of human decision, or husband's will, but born of God. Nga, kahit kamang nga damagan, kasa anong ngarog nga mailaw-lawag daytoy gagayam. Kadaviti kagayam mo, kabagyam. Nusan mo nga napadasan tinayanak na nabarbaliwan. Narod, masapul nga marapadasan tayo ti mayanak na mabarbaliwan. Daytoy ti isuro ko da tayo ni Pastor Bong. Ilaw-lawag na kaytoy, no apay anapatid iti maborn again kada dito nga gundaway. Lord, we come before your throne of grace today to pray for those who wander, searching for the way. Give us a holy fire that burns within our souls to make your great commission our single greatest goal. Make us a contagious church, oh Lord. Let your light shine out through every open door. Give us hearts that overflow with your saving grace.
It starts within our hearts, a deep and lasting change. To live a life of witness, completely rearranged. Oh, give us courage by your Holy Spirit's power to share your living water in this very hour. Make us a contagious church, oh Lord. Let your light shine out through every open door. Give us hearts that overflow with your saving grace to reach the lost in every broken place. Make us contagious Christians living in your truth, bringing the weary world right back to you. Let it start with my heart. Let it start with me. In Jesus' name, amen. Narodan kabsat, santay nga pabayagan, itid kun narodan kin ni Pastor Bong, ta isuro na tayo iti lesson tayo, Born Again, the Gateway to the Kingdom of God. Tiyak mula agapit itating karina kenga niya. Well, thank you, Brother Thomas, iti introduction. Kapsat, awan iti sa baling tulbek tapno makastrik tayo. Iti pagarian ti Apo no di masapol mo nga mayanak manen wenno ma-born again. Ket amok nga nagituin ket sursuro pay laidi. Naisuron kada tayo. No si kakit nabayagan nga Kristiyano, amom daytoy nga inaramid mo ket na born again ka, nayanak ka manen. Nayanak ket espiritu. Nadakamat ni Brother Thomas tay nayanak ka iti danom ken ti espiritu. Kahit kung ilawlawag inton madamdama dayta. Panggap dayto nga programa tayo tek mula gapit. Nga tunggal may sa kuma, maisalakan. Tunggal may sa kuma, ket mapadas na iti mayanak manen wenno ma-born again. Ket amuyo nga at ti born again, iso daytoy iti kaslat tay makauma nga dengdenggen. Ngem kapsat, no saan mo pa'y napadasan daytoy, kahit ka nga karited, denggem daytoy nga programa, tapnon amom, no kasano ka nga ma-born again. Saan nga makigrupo datoy? Saan nga panakimiyembro iti may nga church, tapno ma-born again, wenno ag-born again. And then kalpasan na, ibagamton nga, nag-born again nakmat idi. Haan. Ngarod, mapantay ti umuna. Apay nga born again, ket essential, kasapulan. Kuna iti Efeso, Kapitulo 2, versikulo 1, aging ganiti 3, masapul nga maawatan tayo, ti kondisyon tayo, no awan ni Apo Isus kadigiti biyag tayo. Adda idi tiyempo naibilang kayo anatay, ti Espiritu gapota sinukiryo, ti Diyos kat nagbasol kayo. Sinurot yo idi ti dakas sa panagbiag, dayto alubong. Pinaiturayan kayo itis na espirituan na pan nakabalin ti tangatang, ti espiritu ang mangituray ita kadagiti tattao asaan nga agtulnog iti Dios. Kinagpaysuna, kaslatay amin kadakwada idi. Nagbibiyag tayo akas mayan nurot kadagiti na indagaan na tarigagay tayo. Inaramid tayo iti anyaman na kayat ti biyag ken nakam tayo gapo iti daytoy na ituding tayo met nga agsagaba iti panusa ti Dios akas kadagiti amin at tao. Dayta kabsat iti kondisyon tayo, nagbasol tayo na ibilang tayo anatay. Ngarod kasapulan tayo nga talaga nga makastrik iti pagarian ti Apo. Masapol nga mabaliwan dayta nga kondisyon tayo. Ibagak keng katipod no insungbat ni Apo Isus. Awan iti makastrak iti pagarian ti Dios. Malaksid no mayanak ti danom ken espiritu. Ijay 1:3-5. Unless they are born of water and spirit, they cannot enter the kingdom of God. Kabsat, saan nga kinasengpet iti mangisalakan? Wenno na imbag nga aramid ti kasapulan tapnon iso ti entrance ijay pagarian ti Apo. No diket masapul mo ti ma-born again, mayanak manin. Kuna tayo nabasa tayo itay,
born of water and spirit. Kitaan tayo dagitoy. Ammuyo ti danum isimbolo na iti pan nakadalos iti basol ken panagbabawi. Ijay daan nga tulag na ibagan ti Apo babaen iti propeta na ni Ezekiel. Kaso iti panagkunan ni Ezekiel chapter 36 verse 25. Warsyan kayto tinadalos sa danom ket madalusan ti amin nga di Diyosen ken amin nga nang tulaw kada kayo. Kahit nasaon kabsat, uray pay idin, addan daytoy ngay nga ladawan, nga it represent, ngay nga a foreshadow, nga addan to ti mapasamak. Isu day tamit iti napasamak kini Apo Isus nga impakita na nga nabautisaran. Symbolism, simbolo daytoy nga madalusan tay ti danom. Kabsat, ngam adda pa iti naununeg nga kaipapanan na daytoy. Isu iti pan nakadalos iti puso. Ket mamati ken sumurot iti pagayatan ti Apo. Nadalos a puso kakapsat. Isu nga no mabautisaran kantot kaslat tay it symbolizes that you are cleansed. Isu nga masapul nga talaga nga mabalbaliwan iti wagas iti panagpanpanunot tayo. Kaslamat itay narugit nga water jug. Masapul nga maikat tay daan nga danom wen adalumlumot na madalusan ket makargaan mabukbukan iti baro nga danom. Anyamat daytoy born of spirit. Ti tao ipasngay ti tao ket ti espiritu ipasngay ti espiritu. Di ka mas daaw no kunak kang ka. Masapul amayanak kayo manen. Agpuyo-puy ti angin iti sa dinuman na kayat na, mangeg mo ti awor na, ngem di mo ammo iti paggapon na, wenno pagturungan na, kastamet iti mapasamak, ti tunggal maysa, amayanak ti Espiritu. 1 Kapitulo 3, versikulo 6, aging gana ti 8. Ibagbaga na daytoy, awan nga talaga ti makaammo, no nayanak ka, manen, wano na born again ka. Si kalaeng ken ti Espiritu Santo. Isu nga saan ka nga masapul nga makigamulo iti na born again, tapno na born again kamet. No diket kasapulan nga talaga, nga awatem, masapul nga aklunem, masapul ama born again ka. Kitaan tayo today tadagijay. Chronological order, no kasano nga talaga ti aramidin tayo, tapno ma-born again tayo. Kabsat, makita laeng iti mapasamak nga nabalbaliwan tayo gapo iti aramid. Gapo ti resulta at damot nagbaliwan nga ininot iti ugali. Wen nagbaliw mo lang nagiti panagugugali. Masapul nga talaga nga agtaeng ti Espiritu Santo iti biyag tayo ket madlaw to babaen iti nabalbaliwan nga ugali. Anya pa iti maysa nga importante nga masapul nga mamuan tayo adda sagot biyag nga agnanayon. Isu nga adda iti John 3:16 nga immo na gaputa addan iti John 3:5. Gaput ti ayat ti Dios. Inted na ti anak na nga bugbog tong tapno ti sino man nga mamati. Sana madusa nga madabiyag na nga agnanayon. Being born again secures our eternal destiny. No na born again ka, iso daytoy nga talaga iti gateway to the kingdom ay ket maisekuren ti destiny, iti eternal destiny. May kadwa nga kahit kung kitaan tayo, iso daytoy, dagiti paspasamak itan. Naku, ti biblical indicator, ibagana, in 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. But mark this, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lover of money, boastful, proud, abusive, and then so on and so forth. Matthew 24:6-8. Kunana, you will hear wars and rumors of wars. Nation will rise against nation. Isu daytan ti mapaspasamak. These are the beginning of birth pain. Mapaspasamak da dagiti kakapsat. Isu nga rod nga addan dagiti biblical indicators. Ang masapul tay nga talaga nga ammon ken maisalakan ken bigbigan saan tay nga maisalakan saan tay nga makastrek ijay pagarian ti Apo no saan ka nga born again. Ilawlawag ko datoy kakapsat. May kaalo, nasken, napateg, nasisita. Di tay ammo ti oras. Una na ijay Mateo 24:36 ken 44. Ngem no maipapan iti idadateng daytang aldaw ken oras. Awan ti makaammo uray dagiti angheles sa dilangit wenno anak.
tilaang ama iti makaammo. Daytoy tigapuna ang masapul akanayon as isasagana kayo ta umay ti anak ti tao iti tiyempo at tiyo ipagarup. Dito ti kunana Jimmy. Matthew 24:36 and 44. Kapsat, anya pa iti nuapay nga nasken, napatag, nasisita, dagitoy nga arabiden tayo kakapsat. The parable of the 10 virgins. When iti Espiritu Santo nga agtaeng iti maysa nga born again, masapul nga talaga nga adda iti Espiritu nga agtaeng isu daytati kaya nasa unday ta nga parable of the 10 virgins. Dagitay babae nga unwise, saan nga nagtaeng ti Espiritu Santo kadakwada, saan da nga na born again. Isun nga idi imayan dayta nga awis ket dumtengen ti oras nga awamet ti makaammo, saan da nga nakasagana. Ulit kabsat, born again is the only gateway to the kingdom. Amuyo di kunana di Roma 8:9, ngem saan kayo nga agbibiyag ang mayanur ti lasag. Agbibiyag kayo di nga mayanur ti Espiritu. No pudno nga agtaang kada kayo ti Espiritu ti Diyos, no awang kang ka ti Espiritu ni Kristo, saan nakangatao ni Kristo. Wow! Very, very powerful. Ngarod itanti aldaw ti pannakaisalakan kapsat. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Awan iti manggarantya nga talaga ti mapasamak. Akas nabasa tayo, no one knows. Awan nga talaga ti makaammo. Di tayon magarantya no anya ti mapasamak intun bigat. Isu nga iti pannakaisalakan, itan nga aldaw. This is the day of salvation. Mabalin na kunam, nabayag kun nga mangmangag dayta nga born again. Uy, makauma pa yan. Nag-born again nak mo idi. Ngam, idi kuan, pimanawak. Data ti problema kabsat. Tangamin, napangkalang nag-attend ti may nga born again group, kung nga born again kan. Ngam, awan ti pa nagbalbaliw king ka. Saan mo nga naawat tay biyag ngag na nayon. Iso nga ibagam, when nakigrupo ak mo ti born again idi. Kakaasi ka mo't, kabsat no kasi ti napasamak king ka. Nakigrupo ka garudon, di ka pailang nga naisalakan, nun na born again. Amo yun nun niya ti kunan ni Apo Jesus. Iti John chapter 3, kunana kini Kuya Nick ni Nicodemus, kunana, Jesus replied, I tell you the truth, unless you are born again, you cannot see the kingdom of God. Ulitin tayo datoy. Kabsat, ti born again hanga grupo lang ti tattao datoy. When they are a group of real born again, agsipot ta, the born again is the gateway to the kingdom. Jesus replied, I tell you the truth, unless you are born again, you cannot saan nga mabalin. Awan ti sabali nga danan. You cannot see the kingdom of God. John chapter 3 verse 3. Listam dayta. Awan iti sabalin nga wagas. Tapno, makapantay pa iti pagarian ti Apo. Awanen. Ulitag, apay nga nga nagat-attend ka iti. Nga di mo dinengdengeg, di mo inintuod. Ngam itan, adda dayto nga timag. Arami di mo itakabsat, ure adda ka dita lugar, adda ka taltalon mo, adda ka dita agluto, agwalwalis, mangmangag mo dayto nga timag. Mabalin mo nga arami din ita. Mabalin nga, maborn again ka. When? Isu nga, itan ti gundaway iti pannakaisalakan. Ti born again, saan na club? Well, saan nga grupo nga makimyembro? Saan nga may nga organisasyon tapno makimyembro? Saan nga miyembro ti TODA? Saan nga religious group tapno makimyembro? Ulitek. Isu nga di mo kumanga kunaan nga born again nak idi. Ngam itan saan? Ta nakigrupo ak idi. Ngarot. Anya ti aramidem? Tapno ma born again ka. Umuna. Naglagi pa ma? Bigbigam ti basol mo ken panagkasapulam iti pannakaisalakan wenno mangisalakan. Roma 3:23. Amin tay ket nagbasol. Amin tay ket saan tay nga kaya nga sumbrek iti pagayatan ti Apo. Nagkurang tayo, nagbidut tay amin. Bigbigam lang tayo ta. Nga saan mo nga talaga nga kaya nga isalakan iti bagim. Ure anyaman, ure pa siya sino nga pulano ti kasigam. Kabsat,
masapul mo lang nga bigbigan nga nagbasol ka. May kadwa, mamati ka nga natay ni Apo Isus. Gapo kadagiti basol mo, kat nagungar. Mamati ka lang, patsim nga natay ni Apo Isus, kat nagungar. Gapo ti basol mo. Roma 19. May kaalo, ipudnom kini Apo Isus. Ipudnom ani Apo Isus, iti Apo ken Diyos mo. Kat, maudi, imbitaram ti Espiritu Santo nga agtaeng ti biyag mo. Maawat mo ti Espiritu Santo. Anya, kasano lang kabiit da ito kabsat, bigbigam ti basol mo. May kadwa, mamati ka anatay ni Apo Isus gapo ti basol mo. Ipudnom ni Apo Isus akas Diyos mo. Imbitaram ti Espiritu Santo nga agtaeng. No aramidam da ito'y kapsat, asipo puso, kat mangrugi ka nga mangsurot, wenno rugyam da ito'y nga dalyasat a journey. Amum agtaeng king kat Espiritu Santo, kat maawat mo, maborn again ka, ure adda ka dita taltalon, adda ka dita palengke, adda ka dita balay mo, agdengdengeg ka, wenno mangmangan kayo, mamigbigat. Maawat mo ni Apo Isus, ngem masapul nga, rugyanam nga biruken, dagiti pagayatan ti Apo, masapul mo ti, agbasa ti sao ti Apo, wenno agdengeg kadagiti sursuro, maipanggep, iti panagdakkel, iti panamati kapsat. Awatem ti Apo, babaen ti tulong ti Espiritu Santo. Gayam awanen ti rason, nga di ka nga maborn again. Aminen YouTube, social media, radio, adon dagiti nang nangeg ket masapul lang nga aramidem itan agparintumeng ka iparintumeng mo nga ibagam Apo kayat ko ti maisalakan masapul ko ti maborn again. Kabsat itan ti aldaw tapno maborn again ka kunam surutem man daytoy nga kararag. Wen wala sumurot ka iti daytoy nga kararag gapu na isurok itay matlaang, abigbigam, mamati ka, ipudnom, imbitaram. Sumurot ka kabsat. Bigbigak Apo iti amin na basol ko. Dalusan nak, pakawanan nak. Masapul ka Apo iti biyag ko. Mamatiak anatay ka, ket nagungar ka gapo kadagiti amin a basol ko. Manipod itan, si kanti agtaeng, iti biyag ken pusok. Mamati akking ka, bigbigik nga si kalaeng iti makaited, iti biyag nga agnanayon. Imbitarak, ti Espiritu Santo, itan, agbiag ka, awatek manday tanga, sagot, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kapsat, no kararag mo dayta, kastalaan kabiit. Then, maisiguron, nga adda ti biyag mo agnanayon. Ngam, masapul mo, ang nga amuan, anya kadi dagitim, masapul nga addang nga aramidag, tapnon, maamwak pa'y si asino nga talaga ni Apo Isus, iti biyag ko, numampay amum idi. Numat kadagiti nabayagan nga na born again, ulitag, dagiti nabayagan nga na born again, agbungbo nga kakade, addan ka dinaawis mo tapno maisalakan, wenno ammum akabsat nga masapul dati maborn again. Mabalin nga nabayagan, kabsat ti pakakitaan, nga born again ka, adda iti bunga. Isu nga kariten ka ita, ibingay mo, ishare mo daytoy nga lesson, iti daytoy nga agsapa. Adalom daytoy, tapno maibingay mo iti sabali. Bueno, si kalangan iti mga ramid and share it to others. Share this lesson today. Tapnon adupay iti maisalakan. Takurangan iti aldaw kat umadanin. Ala, inton sumaron nga Sabado, itultuloy tayo dahito nga lesson. Born again, the gateway to the kingdom of God. Tapno ngay, maisiguro, dahito ti panggap iti agmula gapit. Nga awan kumati mabati, no, addan dati makunkun nga rapture, kat umay na tayo alaan ti Apo. Ngam gababaan iti dayto nga stasyon iti radyo ken dayto nga programa na ipakaammo kada kayo nga tipan na kayanak manen wenno born again the gateway to the kingdom. Awan ti sabali hanga relihiyon,
hanga grupo ti tattao no di ket mayanak manen maborn again because that is the only way to the kingdom of God. Itid kumampay kini Brother Thomas. Tiyak mula agapit etating karina kenga niya. Well, agyaman kami, Pastor Bong, tiin ka pa nang isuro kada kami. Kabsak no inawat mo ti Apo ita nga gundaway. Ket masapol mo nga adamit iti gagayim mo. Ket makadwam dagitay pudpud mo nga na born again. Ag-text ka lang dito 0917-564-8388 tapno sa dinoman iti lugar mo. Padasin mi na tuluwan da nga amang biro ka nagitpikadwam nga born again tapno di kag may maysa. Well, ulit at 0917-564-8388. Agyaman kam nga rod, Pastor Bong, iti anos mo. Wen, di ka kuman itantan nga awaten iti sagot ti Apo. Biyagang nanayon. Nga rod, dagiting nga gagayim yo, Brother Thomas, iti co-host ni Pastor Bong, na mangibagbaga na ti amin na agmura. Agapit nawadwad. Naibagan sa payo. Bye-bye. Tiyak mula agapit etating karina kenga niya. Agapit nuat duti mula dumeti bunga tinaimbag nga arami tiyak kupas. Tiyak mula agapit no lata